Ndongoi ya aka kauntinĩ ya Makueni, Mwandu Rose Museo, nĩwatangaasa kana ndethĩwa ayũkitĩa kĩvĩla kya ũngavana kauntinĩ ĩsu, ĩndĩ eĩtya kĩvĩla kĩla wĩkalĩle kuma mwakanĩ wa 2013. Museo easya oosa ĩtambya yĩĩ nĩ kenda aendee na mĩlati ĩla wambĩĩisye Makueni ungu wa kĩnandũ kya NGAAF ta nzĩa ĩmwe ya kũmokĩlya amwaitũ ma Makueni, o tondũ Caleb Kyalo ũkũtũelesya. Ĩtina wa kwĩtha anawetete kana akaweta ta ũmwe ũla ethĩĩtwe akĩmelelya mata kĩvĩla kya ũngavana, Mama Rose Museo kwĩ ũmũnthĩ ũũ nĩwamekĩa nzeve ũkiti angĩ ma kĩvĩla kya Women Rep, ĩtina wa kũtangaasa kana nĩwaeka kũkitĩa ũngavana na kũamũa kũsyoka vo kũtetea kĩvĩla kyake. Nthĩnĩ wa kyathĩ kya kũtanĩa mũthenya wa aka kĩla kyeethĩwa vaa kĩwanzanĩ kya Ũnoa Wote, ũneenany'a ũla ũkũweta ta ũnatwaisye na ũtongoi wa kyama kya Wiper, o vamwe na wendi wake wa kũthũkũma maama isionĩ sya vaa Makueni, nĩsyo imwe wa itumi ila wanengane sya kũalũka ĩngĩ na kũtetea kĩvĩla kyake. Na nũndũ mũmbendete wendo ũte ũseleke, na nakala nthĩ na nĩnĩsũanĩte na ngekala mũno, na ngasũanĩa, na ngakũlya Ngai kana ĩvinda yakwa ya ũtw'ĩka ngavana Makueni nĩvikĩte kana ĩtivikĩte. Ũmũnthĩ ũũ nenda ũthasya ala onthe methĩawa mena doubts kana kĩvĩla kya 2022 mwei wa 8, nũndũ wa ndoto syakwa ndambĩte ũtimiza, nĩenda ũmũkũlya kwa ndaĩa na kwa wendo ũsu, kĩvĩla kĩĩ kya Women Rep nĩkyo ngwĩkĩtya. Ũũ nĩ ũvoo ũte wa kwendeesya kwa ateti angĩ mbee wa thanthatũ ma amaama ala me nzikayonĩ sya kwĩkya kĩvĩla kĩĩ kumana na ũteti mũvyũ wa Mama Rose Museo. Mũteti ũngĩ ũla wĩ kyamanĩ kĩĩ, Wavinya Nzioka, akĩyũmbanĩsya yu kũthi mũthyũngũlũlo na Mama Rose Museo nthĩnĩ wa kũmantha tikiti wa kyama kya Wiper kũkitĩa kĩvĩla kya mũyumbe wa kaunti. Ĩtambya yake yonekane kũkwatwa mbau nĩ ayumbe kauta ma Wiper, ta mũyumbe Joshua Kimilu wa Kaiti, Kĩvasũ wa Mbooni, na ũla ũnalikile kyamanĩ kya Wiper oyu mĩtũkĩ, Nzambia wa Kĩlome, na ĩndĩ Jessica Mbalu wa Kĩbwezi ya umĩlonĩ wa sua. Basi tunataka kukuambia hivi, tunakuuliza hivi, kwa sababu wewe ni kiongozi. Vile unatuongoza mgeni, tunataka kutoka leo utuongoze. Hapa Makueni tuzunguke tukisema, "Wiper, Wiper, Wiper," na Kalonzo Musyoka. Kwa sababu hatutaki aibu. Yu ve na ũtheu kana mũyumbe wa kaunti Mama Rose Museo nĩwalika nguthunĩ ya ateti ala mekwenda kĩvĩla kya Women Rep na kĩla oyu wĩkalĩle. Na ĩĩ nĩ ĩtina ya kũtangaasa wandanĩ kana nũkwĩtha ndasyoke kĩvĩla kyake kya Women Rep na kũekana na vata wake wa kũsembany'a na kĩvĩla kĩĩ kĩnene kya ngavana wa kaunti ya Makueni. Mũtongoi TV, vilingi wa maũvoo kuma vaa kĩwanzanĩ kya Ũnoa, nĩtawa Caleb Kyalo wa Mũtũnga.